Það komið sæl og velkomin í eitt og annað. Lunga á Seyðisfirði á næsta leiti og þessi náttúrulega tilengja þennan þátt akkurat þeim stað. Við ættum að byrja á haföldunni sem svo sannarlega hús fullt af sögur. Þau fara ekki fram hjá neinum öll gömlu fallegu húsin sem prýða götur Seyðisfirðar en öll eiga þau sér mikla sögu. Í hjarta bæjarins við Suðurgötu 8 stendur einmitt eitt slíkt en það var upphaflega byggt sem sjúkrahús og var í notkun fram undir lok 20. aldarinnar. Það hefur nú gengið í endurnýjun lífdaga sem farfuglaheimilið Hafaldan en Hafaldunni tilherir einnig annað farfuglaheimili rétt fyrir utan bæinn. Við hittum fyrir þær Benediktu framkvæmdastýru og Þóru Bergný eiganda Hafaldunnar sem frætt okkur nánar starfsemina. Hafaldan hostel eru tvö hús. Við erum núna stödd á gamla spítalnum og þar getum við tekið á móti 44 og hér bjóðum við upp á herbergi ýmist með baði eða án baðis, dormitori eða svona eitt rúm í svefnsal. Sex manna. Fjórum manna herbergi, fimm manna herbergi, bara allur skælin. Og síðan erum við með Hafaldan Harbor eða Braggin eins og við köllum það á okkar máli og þar erum við með sjö herbergi sem eru ánbaðs og fólk bóka sig bara á hvorum staðnum fyrir sig eins og þeim hendar. Saga Hafaldunnar nokkuð löng en það um 43 ár sem að Þóra hóf rekstur þá í Bragganum sama ár og Norræna hóf ferðir til Seyðisfjarðar. Á þessum tíma voru farfuglaheimili ekki mjög þekkt fyrirbæri. Og svo fór ég að nota þetta, það sem styrir að ferðamanna umferðin jókst, þá fór ég að nota gamla spítalann. Voru hérna einhverjir gamlir kallar sem byggu hérna þannig að þeir voru bara með í byggsinu. Ég var upp á lofti og þeir voru hérna niðri. Svo kaupi ég þetta hús, gamla sjúkrahús, gamla spítalan. 2012. Og þá hafði verið bitbein, bæjar og ríkis, ekki hver ætti ekki að eiga það. Hvorki bærin eða ríki vildu eiga húsið. Þegar fylgdu því hefði skuldbindingar. Sú saga endaði með því að ríki gaf með húsinu ákveðna peninga sem voru notaðir í að gera nýja glugga í það og ég tek við því ástandi og held áfram og geri það því sem það í dag með miklum breytingum, tilfæringum og skemmtilegum kostnaði. Húsið byggt undir lok 19. aldarinnar og því orðið ansi samofið lífi Seyðfirðinga eins og Þóra útskýrir. Langaði mig var ráðsmaður hérna á spítalanum. Og svo afi minn, og nú ég eins konar ráðsmaður, eða umsjónar aðili, ja. Allavega hana. Og þetta hús svo þrungið og fullt að sögu ja. Og tengist lífi allra Seyðfirðinga. Hérna, náttúrulega fættist fólk og dó. Ég fættist son minn hérna, amma mín dó hérna. Og þetta svo fullt að sögu þetta hús. Ja. Og mér finnst einhvern veginn ég eiga það ekki. Mér var bara falið það en stundasakir. Húsin tvö sem tilhæra Hafaldunni eru ólík en hafa hvort sinn sjarma. Annað á grónum reit inn í miðjum bæ en hitt við sjóin aðeins fyrir utan bæin. Bragginn á sér ekki alveg af langa sögu og gamli spítalinn en áhugaverða þó. Húsið þess að byggt. Það eru smá áhaldun það hvort það 62-3, ég held að sé byggt 63 og þá vantaði þess að staðindi síldarstelpurnar. Það því plani hérna Hafaldan var hérna fyrir neðan og Óli Óskars athafnamaðurinn. Hann skálmaði hér í næsta hús, mældi út svona skrefa, mældi eitt herbyggi og sagði þetta eru alveg passlega herbyggi og svo lét hann bara byggja þetta hús hér. Þetta fullt af 9 fermetra herbyggjum, sum þar sem hærra til lofts. Þar sett hann í 6 stelpur inn í hvert herbyggi, það voru 3 hæðir af kojum og 1 vaskur. Og svona bara allt. Fullt að gera á planinu og stelpurnar alveg svona líka ánægðar þegar að vera að koma hingað í svona pílagrími heimsóknir að skoða staðið þess að bjuggu áttu þessi indælis sumur í síldinni. Á þessum tíma þá eru bara gömul hús eru svo lítilsmetin á Seyðisfirði. Þau voru meira til vandræða en hitt. Þannig að fólk var að kaupa hér eins og Hótel Snæfell á sín tíma var keypt á 5 kall, þú veist, húsið af því að það er mikil skuldbending að taka að sig gamalt hús. Og það fyrst núna þessi seinna ár sem þetta orðin viðurkennd verðmæti, en ekki til vandræða. Nokkrar breytingar hefur Þóra gert á húsinu, en hún beigði til að mynda borðstofuna eða bláu stofuna við. Þóra segir hana mjög vinsala, en það næstum eins og maður sitji í stýrishúsi út á sjó. Hvítum á
Seyðisfjörður er orðin bara áfangastaður og örugglega svona einn samvinnsalasta Austurlandi. Þannig að ég held að Norræna hefur auðvitað sitt að segja og hér fyllist allt á miðvikudagskvöldum áður en að Norræna siglir á fimmtudagsmorgni eða fimmtudagshádegi. Þannig að það hefur sitt að segja en það bara fullt að gera. Fólk vill koma til Seyðisfjörðar. Og hér líka bara einhvern veginn, er allt í svo miklum ljóma, það eru góðir veitingastaðir og við finnum það alveg á umsögnunum, þú veist, fyrir hostelið að það er ekki síður bærin sem er að slá í gegn. Þannig að fólk bara á einhvern veginn svona heildar upplifun á staðnum. Já, þá erindi hingað. Já, já. Það kemur ekki bara rúlandi gegn af því að það er á leiðin eitthvað. Það kemur hingað af því að vill koma hingað. Já. Við erum komin á kortið held ég alveg sem ferðamannastaður. Ég held við þurfum bara núna að hérna, ertu eitthvað að hugsa um að flytja þínu? Nei, það er voða margir sem koma einhver sem hérna myndi ég vilja búa. Það er ekki bara einn og einn servitringur, það er bara mjög algengt að maður heitir og geti keft hérna hús. Já. Og þau eru bara uppseld, gömlu húsin sem að voru fyrnir augum margra fyrir svona 20 árum, þau eru bara uppseld og því miður ekki að þetta byggja fleiri gömlu hús en það er að byggja ný hús. Í næsta einstagi ætlum við að kynnast miklum Fagur Kera sem rekur þar gistiheimilið við Lónið og verslunina Gullabúið. Kjarnakonan Margrét Guðjónsdóttir á Seyðisfirði situr ekki auðum höndum en hún rekur gistihúsið við Lónið og verslunina Gullabúið. Gullabúið rak hún áður í því húsi sem við Lónið í dag og segir hún aðdraganda þess að gistihúsið varð að veruleika hafa atvikast með óvæntum og skemmtilegum hætti. Emma var með búið hérna á miðhæðinni og fekk hérna vaskadrengi til aðstoða með flutning á smá möblum og þegar sem þetta var annars þegar Óli skálanesbóndi og Bjarki sérlegur víkingur. Þeir sem sagt mætti hérna inn til mín og voru að flytja þessar möblur og segir Óli bara Maggi, af hverju kaupið þið ekki þetta hús? Það var að búa að vera á sölu svolítið lengi og það var komið svona tími á smá svona endurbætur hérna. Og eiginlega þessi hugmyndans hún lét mig ekkert í friði. Þannig að ég fór og stúa hana og kynnti mér hans málið og hvaða möguleikar væri í stöðinni og svo bara nokkur mánuði setna vorum við búin að kaupa þetta hús, ég og maður minn. Og ætlum sem sagt að opna hérna gistihús. Og hérna byrja bara framkvæmdir á fullu svona í lok árs 2015. Og við erum hérna allan veturinn í skítagallanum að rífa og hérna gera klárt fyrir gengið sem mætti svo með okkur rétt fyrir áramótin og byrjaði uppbygginguna. Og þetta hefnaði alveg frábærlega og hérna við hefum alltaf aldrei geta gert þetta án aðstoð allra þessara vösku sveina hér í bæ og við fengum reyndar góða hjálp frá nokkrum mönnum upp á héraði líka. Og svo bara opnum við, byrjun júlí 2016 og þetta bara búið að vaxa og dafna og síðan þá. Að mörgu var að huga við endurgerð húsins. Þetta náttúrulega gamalt hús, byggt 1907 og auðvitað skiptir máli að reyna að gera sögunni góð skil. Við lögum náttúrulega upp með að húsið fengi smá uppreisna æru. Þetta náttúrulega stór glæsilegt hús á besta staði í bænum, hérna mitt á milli Lónsins og fallegu Norðurgötunnar. Og við reyndum að gera það eins upprunalegt að við gátum sem þýtti að við þurftum að forna stóru verslunargluggunum sem að voru hérna Norðurgötu megin í húsinu. Og það eru auðvitað rík verslunarsaga í húsinu en upphafið var það, nú er útlitið orðið eins og var upphaflega. Og mér langaði að hafa þetta, þó húsið sé gamalt með mikla sögu, þá langaði mér samt að hafa þetta svona, ef ég má segja, kannski pínlítið í mínum stíl, bara svona létt skandinavist og einfalt svona að innan, en svona halda upprunan kannski að utan. Við erum með 8 herbyggi. Og fjögur snúa hérna út af lóninu með þessu glæsilega útsýni og hinn fjögur snúa þá að fallegu regnbogagötin okkar. Við erum í baðherbyggi og öllum herbyggjum og þetta er bara svona svolítið kósí, svona lítið af kósí hjá okkur. En segðu mér frá þessum fallegu listaverkum sem eru í öllum herbyggjum í gistihúsum. Þau eru unnin af pabba mínum, Guðjóni Harðarsyni. Hann er algjör nýgræðingur í hérna listheiminum en hann kom mjög sterkur inn og hérna var í rauninni bara að mála þessi verk bara árið sem við vorum að vinna í endurbótunum. Þannig að við vorum ótrúlega heppin að fá hann til þess að skreita herbyggin, svona fallega.
Verslunin Gullabúði er draumastaður fagurkera en senn líður að 5 ára starfsamæli. Við vorum sem sagt 3 ár í fæðingarorlofi árið 2012, eignumst alla stráka og vorum mikið saman og vorum mikið að velta fyrir okkur hvað við getum gert á Seyðisfirði, hvaða tækifæri við getum skapa bara fyrir okkur sjálfar og svona til þess að auka þjónustu og bara lífsgæði hér á Seyðisfirði. Þannig að við ákvæðum að opna búð sem að varfa Gullabúið og opnuðum 2013, maí 2013. Síðan hefur sérst hugmyndu svolítið þróast og við vorum kannski uppalega meira að stíla inn á heima mannin, hann geti komið með vörur sínar til okkar og seltaðir og þess aftar og erum sannlega sko búum vel að hérna því í dag. Við erum hérna með frábæra hönnuði og handverksfólk sem að selur í Gullabúinu en svo erum við líka með alls konar hönnunarvöru og vöru sem að við bara flytjum inn með Norrænu. Við erum svo heppin að hún kemur hérna vikulega til okkar frá Danmörku. Við byrjum mjög smátt með mjög takmarkað hérna fjárframlag sko. Og höfum bara leiftið svo svolítið að veltast áfram. Þetta er náttúrulega, var auðvitað mikil bara svona sjálfbúðavinna okkar allar í byrjun. Við vorum semst 3 ár fyrstu árin en núna ég reyndar ein eftir frá því ég vor og það bara þurftu að hverfa til annara verkefna. Og já, eins og segir, við erum að vera 5 ára og við bara, þú veist, þróun hefur kannski orðið hröð líka út af ferðamannaströmmnum sem að hinga liggur. Það er alveg... Það munur sannlega ferðamanninn hérna á sumrin og til þess að við getum gert búðina fyrir okkar heimafólk allt árið um kring, þá skiptir það miklu máli. Og það var auðvitað til þess að leikurinn gerður að bæjabúa geti komið hérna við og keift sér einhvern bráðnöðsilega óþarfa. Nú erum við innanlega með rekstur bæði, sem sagt, báð með við regnbúan og þegar ég er hérna í búðinni þá stundum þarf ég að skreppa yfir í gistuhúsið í Tjekkinn. Og þá náttúrulega er kannski fólk í búðinni og það sem er svo ótrúlega gaman, ég held að sé sérstaklega skemmtileg upplifun fyrir túristana, er að ég hef bara svolítið skiluð eftir hérna inni, bara treystum fyrir því, segjum bara ég þurfa að hlaupa yfir 10 mínútur og oftar ekki þegar ég kem tilbaka þá eru þau eru svo þakklátt fyrir traustið og þeim finnst þetta svo sérstakt að hérna, þeim sem bara treystur að vera inn í búðinni. Þannig að ég held að þetta sé svona partur af þessari upplifun út á landi, við erum bara það er ekkert vesen, við bara erum alltaf að hjálpa stað og... Ekkert annað nafn kom til greina á verslunina heldur en Gullabúið. Það verst sko fyrir mjög mörgum. Er þetta Gullabúið? Er þetta, já, þannig að þetta er Gullabúið og vísunin er í, sem sagt, þegar maður var ungur og lék sig kannski úti í fjalli með gamalt samansapdóf frá ömmu eða mömmu og bjóð til sín ein bú. Og við erum alltaf með mikið gömlum gullum hérna, gömlum munum með sögu í blandið þetta nýja. Þannig að Gullabúið er nafnið. Norðurgatan hefur vakið verðskuldaða athygli sem hún fékk andlitslyftingu sem á Gullabúið en húsið er fagurlega skreytt af graffitilistamönnum. Þetta eigendur hússins fengu graffitilistamenn frá Reykjavík til þess að koma og gera þetta sköpunarverk hérna og þetta hefur líka hérna vakið mikla athygli og fólki finnst þetta mjög skemmtileg upplifun og kemur hérna inn og spjallar þetta og þetta er, já, þetta er svolítið sérstætt. Sérstætt, við máluðum götuna í fyrra sumar í tilefni af gleðigöngunni sem er haldin hér og segir sér á sama tíma og í Reykjavík. Gatan náttúrulega er orðin gömul en er svona búið að vera svona, hefur alltaf verið svona miðdepill hérna í bænum og hún var svona aðsfann að láta á sjá, komin tími til að fá einhvers konar yfirhalningu og þá kviknaði þessi hugmynd að myndu bara mála hann í regnbúalitunum. Og það hefur gjörst sannlega að slegið í gegn, sko. Það kemur enginn til segja þessari held inn að taka mynda þessari götu. Sér hoppandi, liggjandi eða hvernig sem er, sko. Ég man ekki alveg hvað er næst, þannig að við kíkjum bara yfir auglýsingar og gefum þessu smástund. Velkomin aftur, ég er búinn að finna út úr þessu. Við ætlum að kíkja á Herðubreið sem er menningar og félagsheimilið á Seyðisfirði. Í miðbæ Seyðisfjarðar stendur menningar og félagsheimili Seyðfirðinga Herðubreið.
Húsið var vígt í lok árs 1956 og árið 1973 var viðbygging við húsið kláruð en í henni var fjölnotasalur sem síðar var breytt í íþróttasal. Í gegnum árin hafa allar stærstu samkomur bæjarins farið fram í Herðubreið. Fyrir tæpum tveimur árum síðan tóku við nýjir rekstraraðilar, þar Sesselja Hlín Jónasardóttir og Sílía Harrison og hafa síðan þá unnið að miklum endurbótum innan hús. Þær stöllur hittust fyrst fyrir fjórum árum síðan á Seyðisfirði og smullu saman og hafa síðan þá unnið saman að ýmsum verkefnum á staðnum. En hvernig kom það til að þær tóku við rekstri Herðubreiðar? Við vorum eiginlega dúpaðir inn í þetta verk, sko. Við létum plata okkur svakalega, sko. vorum báða bara eitthvað svona, þú veist, með einhver verkefni og vorum bara eitthvað svona, þegar Lungaskólinn búin að vera ótrúlega mikið í þessu húsi og þeim fannst einhvern veginn svona bara komið tími til að taka við og gera eitthvað almennlegt í húsinu. Þannig að þeir einhvern veginn samferða sér líma að hún væri bara nákvæmlega manneskjan og að hún og ég, eirunni, saman væri manneskjöndar sem myndi geta gert þetta. Og við bara einhvern veginn, þú veist, og Silja var svo spennt og kom til mín bara eitthvað, ég held við ættum bara að taka þetta verkefni með okkur. Og ég bara eitthvað svona, já, en samt alltaf bara, er það, af því að þetta er alveg hjúts verkefni, sko, af því að þegar við tókum þessu húsi þá leit ekki svona út, bara langt frá því, sko. Sesselja og Sílía hafa gert heilmart fyrir húsið og þær byrjuðu á því að þrífa og mála allt saman og breyta lýsingunni. Hún segir allt innan hús hafi verið orðið frekar gamaldags og löngu komin tími á að endurnýja ýmislegt. Og lyktin henni var svo skelfuleg, ég fæk sko tár í augun þegar deila bæni húsið eitthvað skiptir sko. Þannig að við byrjum á þessu, byrjum bara mála að þrýfa og aðeins bara að lyfta upp, þú veist, smíðum húsgögn bara sjálfar. Við áttum alltaf engan pening þannig að við gerðum að allt sjálfar fyrst. Þannig að byrjum að fengum bara styrk fyrir málingu frá fiskvinnslunni og bara dag og nótt til að gera þetta. Og svo fenguðu stóran styrk Já. Til að halda áfram. Já, sem fenguðu styrk frá framkvæmdasjóði ferðamannastaða og já, með hjálp Öllu og Silju, eða þessast þrjár saman, sóttum við minna styrk og fengum styrk til þess að gera upp klósettin og útisvæðið og lagagólfin. Okay. Og hann hefur nýst til að betur, sko, því að við bara erum búin að taka þetta algjörlega gegn núna, sko. Í miðju ferlinu sprakk hitavatnslögn þannig að gólfiðin í matsalnum eyðilagðist. Var þá hafist handa við að leggja nýtt parkett sem svo var upphafið að þeirri vinnu að gera matsalinn að hátíðarsal en ekki íþróttasal eins og hann var áður. Og þar lendi að fengu klukka og erum að fara að flytja eldhúsið að það er núna baksviðis, þannig að sviðir, meikir ekkert sens, þannig að við erum að fara að færa það sem það var upprunna. Og og búið til þá og taka sviðið þau gegnum í bíósalnum og vera með bara baksviðis fyrir leikfélagið og bara fyrir það sem hafa áhuga með sýningar. Það munar heldur betur nýju gluggana í salnum en lokað hafði verið fyrir þá með plötum svo engin náttúruleg birta komst þar inn. Þetta var sem sagt íþróttasalur í gamla dag og hérna það var búið að setja plötur fyrir glerin í staðinn fyrir glerin í rauninni í gamlu gluggana og okkur fannst það ekki alveg nóg gott og vildum við náttúrulega byrtu inn í hennar stóra sal þannig að við létum panta fyrir okkur nýja glugga og það var að vera að klára að setja það í bara núna í mig. Ok. Vorum ekkert smá ánægð með útkomuna. Mm-hmm. Þegar þeir eru risastórir og það er svo mikil náttúrulega byrta sem kemur að þeim að það er bara mér finnst þess að ég hef aldrei séð fallegt útsýni eins og ég hann sko. Þú skrýti að loka þessu. Ekkert smá þvílíkbreyting sko. Okkur langar bara að fólk geti koma hingað, þú veist, og unnið í tölvunum sínum og fengið sér kaffi á kaffihúsinu og síðan herbyggi sem er hérna á leiðina. Okkur langar búið til svona vinnur í mitt þannig að fólk geti, þú veist, dreift líka úr sér eða þar að, þú veist, með saumaklúbi eða whatever. Og það getur að fara þangað og bara dreift úr sér að loka. Og síðan ætlum við að reyna að endurvekja líka bíóið. Við erum komin með nýja sýningavél, mjög spennandi, þannig að vonandi í vetur getum við fara að sýna bara, þú veist, bíómyndir sem eru í bíóhúsinu. Já, og síðan erum við bara, þú veist, stefnum við á að fara bara að fylla salina með einhverju alls konar skemmtilegu, tónleikum og leiksýningum.
Það var mikið líf í húsinu þegar við kýftum við en Sesselja og félagar voru nýbúin að taka móti hópi af erlendum krökkum sem komu til að taka þátt í lungahátíðinni eða listahátíð ungs fólks á Austurlandi. Á vetuna önnur hæð herðubreiðar reyndar nýtt undir starfsemi lungaskólans. Komu krakka frá 5 löndum og eru með hérna, Youth Exchange program. Þetta er Youth Exchange program sem að koma inn aðeins fyrir áður en að restin sem að nefndum kemur sem þau koma sunnudaginn og byrja mánudaginn og eru að gera verkefni. Mjög spennandi, skemmtilegt. Það er sannarlega margt á seyði og Seyðisfirði. Hérna í lokin ætlum við að kynna okkur veitingahúsamenninguna. Við ætlum að kíkja á Nordic á Hótel Öldinni, gjörðu svo vel. Dýri Jónsson hefur átt stóran þátt í því að byggja blómlega og farsæla veitingahúsamenningu á Seyðisfirði, en hann annar eigandi að þriggja veitingahúsa á staðnum. Reglulega fjallaðum staðanir í innlendum og erlendum fjölmiðlum og nú síðast tilnefndi New York Post Nordic, veitingastað Hótel Öldunar, sem einn af eftirsóknarverðustu veitingastöðum Skandinavíu. Ævintýrið hófst allt saman árið 2003. Þetta eru þetta gjörbreið síðan þá, þó svo að Seyðisfirði hafi verið að byggjast upp hægt og rálega og það er síðan svona gæfuspor í ferðarþjónustu síðan bara ferjan fór að sigla 1975. Það er svona hægt og rálega bættist við og það er hægt í það sem gerir ennþá Seyðisfjörð svona spennandi stað að heimsækja því að maður er ennþá heimsækja svona litlar perlur. Þetta er engin risastór hótel eða veitingastaðir eða aftreying. Það er fullt af litlum spennandi hlutum. Maður er mikið valbæði gistingu og núna mat og aftreyingu hérna í bænum. En jú, það er mjög mikið breyst síðan 2003, þú veist, þá var sannarlega komið þarf á fleiri veitingastaði og kannski betri gistingu, það svona hótel gistingu. En síðan þá hefur þetta aukist alveg rosalega. Fólk heimsækir staðin ekki sem bara á sumrin, þetta er alveg inn á haustið og kemur fyrir á vorin og svona, ég fann svolítið fyrir því fyrst að við vorum stundum svolítið yfirfallið, það var fullt á Egilsstöðum. Það fylgist því okkur. Nú finn ég ekki lengur verið því. Fólk kemur alveg hingað ef ekki sundum frekar. Það hefur heyrt af segið þessi. Ég bjóst ekki endilega við að þeir eru eitthvað brjálið eftirspurn eftir mat. Þannig við ætlum að hafa svona súpu og gott kaffi og góða morgumat og svona. En svo fylgist bara alltaf fólk fylgdi mat og allir fór bara allir elda. Ég fór elda, ég ekki droslega góður elda. Allir fór bara með einhverja litla eldavél hérna bak við. Fólk sem kom árið 2003 kannski man ekkert eftir bestu maturaupplifunni en síðan þá hefur hún svona farið upp á við og hefur valinn í svona bókum og fengið lukkulega athygli allstar á heiminum einhvern veginn. Þetta svona, já, New York Post kom greinlega hingað einhvern tímann byrjun sumars eða júní, skilst mér, og voru að ferðast Skandinavíu og ég held þau með tilfinningum í var þau voru ekkert endilega í vinnu erindagjörðu þau voru hér. Svo höfðu samband núna við mig og báðu bara myndir, ég hef ekki hugmyndum að þau komið hérna hér, þetta verið kannski eitthvað blogg eða eitthvað. En þau velja okkur núna sem einn af svona most cool places in Scandinavia, þennan veitingastað hér, sem er náttúrulega dásanlegt. Þú veist þið, allir reyna að vanda sig að gera sitt besta, þú kemur eitthvað svona viðurkenning utanfrá sem að engi bjóst við. Það er mjög gott og gefandi fyrir alla sem vinna, þú veist, það er ekki bara eigundinir alls ekki, það er bara fólki sem kemur þessu öllum vígstöðum, bæði kokkar og þjónar og allir. Þannig að þetta er ásanlegt sko. Við reykum þennan hérna sem er Nordic veitingastaður, kallum mann, þannig hann er svona einblínið allt í á það besta sem við fáum á fjórðungum, sem er græmmeti frá Vallanesi eða fiskurinn og kjötu, bara allt þetta klassíska og auðvitað erum við orðum meðvitaðir í öll held ég bara, að glýta ekki allt inn og reyna að nota svolítið eins mikið við getum úr hér að því. Og svo hefur við reykið síðan 2005 held ég, bistró í listhúsinu Skaffelli. Það sem er boðið upp á pitsur með hreindýr og humri en líka bara klassíska pitsur og kannski grænmetismat og svona líka svona aðeins svona ólíkur matur á þessum tveimur stöðum og svo bætti við þriðja staðinu fyrir þremur sömurum síðan sem er norðaustur, sem er sushi veitingastaður og ég myndi segja að síðan svona eiginlega ekki síður bara svona japanskur veitingastaður þannig svona japanskur smáréttum og frábæru sushi þannig að saman gerir þetta alveg bæði með hráöfninu sem fáum hérna öllum fiskinum og þessu ótrúlega fólki sem við fengið, við erum heppin að fá með okkur lið, þessum kokkum frá með 17 ára reynslu og svona allstar á heiminum. En þetta hús sem við situm í, það er ekki alveg nýtt? Það er ekki alveg nýtt, nei. Og þessi hús eiga, þetta er bara svona mikilvægi sögu Íslands, ekki bara Seyðisfjarðar. Þetta hús byggt sem svona nýlenduveru verslun 1920 og
hefur svona þjónað bæði mat, þú veist, selt mat og líka textil og alls konar nýlenduvörur sem komu inn þá. Þannig að fólk kom hérna úr héruðum Austurlands, eða bara öllum sveitum Austurlands hinga til þess að kaupa fermingafötin eða fara svona virkilega borgarferð eða bæjarferð, þú veist, fóru langt á hestbaki og vesluðu sér svona til að byrja með. Og þannig hefur Seyðisfjörður verið með svona alþjóðlegan blæ. Við erum alltaf mjög nálægt meginlandi Evrópu hér. Þannig að fyrsti símatengingin var hér, fyrsta rafmagn sem var lögð í öll hús var hér. Hér og Hafnarfirði held ég. Þannig að það var svona, það hefur alltaf verið alþjóðlegu blær yfir Seyðisfjörður. Mér skilist að fólk var svona í kjólum og með hatta og svona sunnudögum og töluðu dönsku jafnvel og svona eitthvað þannig. Það var alltaf mikið af því. Hver telur þú svona vera lykilinn að þessari velgengni sem þið hefur náð? Ég held þessi okkar til, sko, það spurði hvað er velgengni, meni það gengur vel, við erum stolt af því sem við gerum. Það er náttúrulega ástæðan fyrir að maður vill vera í þessu, þannig að það er nú eitt. Og maður finnur þetta hefur áhrif á bæinn, maður finnur að þetta hefur sett Seyðisfjörð á annan hátt og bætt við á kortið einhvern veginn. En ég held bara því við reynum að vera eins trú í þessu við getum og við erum stolt af því sem við gerum. Þú veist, mér skilst að eftir sem matur er svona, eftir sem vanda meira til verst, þá minni hagnaður í rauninni út úr því. Ég held maður græði mest að hamborgurum og Subway og svona, dóti. En það er kannski ekki eitthvað það sem passar hér. En við erum líka verið heppin að vera að gera þetta á Seyðisfirði, þú veist, nær samfélags. Seyðfirðingar eru, takk fyrir, Seyðfirðingar eru alveg rosalega duglegir að mæta á allt sem er gert. Takk fyrir. Þeir mæta á tónleika, þeir eru spenntir fyrir nýju konsepti. Einhverjum hefur sagt að mætir enginn á sushi veitingastaðum. Það bara fólk á Seyðisfirði og Austurlandi flykkist hérna og vill borða sushi. Og veist, það er kannski fáir eða margir efast það á sínum tíma. Þannig að, en auðvitað bara reynir maður að vanda sig í því sem maður gerir. Og hægt og rólega er hann á að gera upp húsin sem maður virkilega þurft að viðhalda að halda síðan voru byggð. Sum húsin eru byggð 1898 sem við byrjum ábyrgð á núna. Þannig að hægt og rólega erum við að laga þau og reynum að vanda þetta vers. Og svo auðvitað skiptir máli. Við erum opaslega hérna með starfsfólk sem kemur ár eftir ár til okkar á sumrin. Þú veist, við erum með hátt í 50 mann sem vinna hérna á sumrin og svo fyrir fjöldi kannski niður í 10-12 þegar svona kvöldustu mánuðunum. En svo svona fljótt, bara vorin bæti fljóttinni, sko. Þannig að auðvitað, gott fólk með okkur líka. Og bær sem er opinn fyrir nýjungum og opinn fyrir að koma að prófa allt þetta raug sem er mikið. Þá komum við að lokum hjá okkur í þessum þætti af eitt og annað frá Seyðisfirði. Lunga er á næsta leiti en það eru fjölda margar aðrar ástæður til þess að koma og heimsækja Seyðisfirðin. Við segjum bless í bili, sjáumst í næstu viku.